चिंतीनिर सालायनाय ओ मारे सो bo thayo bo tring bisi kwtal kainani thangai tong kisa kok saikno Embele hambai joto sini electric media joto social media rong norok phai sini sino tring bisi kwtalo coverage khaimani bagwi sini mo taklai Brahmanogor sabjoni androk khobjak Omindranogor bisini sini 4 number ward Lukurok kami Hamchang Club ni ground no taklai bisio seng 1433 tring bisi kwtalo lamsongani bagwi sini amchani joto sikla society tai joto Hamchang Club ni adagrok miliwoi seng tabo oro samung khaitolayo sini 95% hai samung tabo process completing hi tongo amakina seng sakhai tolayo sini tring bisi kwtalo seng o jaga sini organize khaitya sini Brahmanogor subjudal notiyoi tai 12 tai bisi notiyoi sini tring bisi kwtalo celebrate khaitanai abono karibo sini joto logir laikya sini amchani youth society tai sini amchani sini club Hamchang Club joto miliwoi taklai sini 1433 lamsongani bagwi sini amchayo belai seng sakthalajak norongni je Hamchang Club ni tile oro kobok jak mani sabo gas rong no kobok o jaga sini niente sini oro gas phaisa bainai sini 12 Takarjala assembly ni sini honorable emla sini service koloi amano kari phaisa bainai sini 17 kulagati constituency ni sini MLA sini honorable sini sar Manov Debroma abono kari phaisa bainai sini TTAD sini honorable MDC sini saru Masoko Debroma tai Takarjala zonal chairman abono kari bo sini Brahmanogor subzonal chairman tongnai tai sini joto subzonal ni sini staff tongnai abono kari bo sini joto 12 tai bisi ni sini chairperson tongnai abono kari bo sini amchani je social activities sini club ni sini youth society ni borok joto sinoro gas of honor hisabte sino tring bisi kwtalo borok bo phaisa painai tai sinoro cultural